Lamak lontong rang Pitalah dibuek urang malam ari, lah lamo kami dek mangalah, kini mambaleh hanyo lai. Nak duo pantun sairiang, diambiak rotan bakabek, diambiak karajuik rumpuik, iko nan jantan sajak ketek, bapantang babaliak Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dari Baso ka Tanjuang Alam, sasimpang jalan ka Biaro. Tarimo kasih ibu-ibu jo apak-apak nan lah manjawab salam. Ambo doaan sadonyo masuak sarugo. Ampek Angkek Tanjuang Alam, singgah ka Balai Bukiktinggi. Sia ibu-ibu nan tak manjawab salam, ambo doa lakinyo babini ciek. Amin. Ndak amuah ibu-ibu maamin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Yang kita hormati Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Baitul Ikhlas, Jorong Tanjuang Bali, Kecamatan Lembah Gumanti. Nan kito muliakan Bapak Ketua KAN, Bapak Ketua Bamus, juga seluruh ketua kajian-kajian Islam. Saya lihat dari Bapak Imam yang mengimami kita salat tadi, di sini kita mengamalkan amalan yang dibawa oleh Kiai Haji Ahmad Dahlan, mengarah ke amalan Muhammadiyah. Kemudian nan kito hormati ibu-ibu, bapak-bapak dari organisasi Islam, ibu-ibu Aisyiyah. Jadi orang Muhammadiyah mengambil untuk kajian ibu-ibu yang berkumpul itu namanya dari Aisyiyah. Nah, Aisyiyah itu wanita ulet, wanita sabar, wanita yang sangat menghormati suami. Jadi, Ibu Aisyiyah nan diambiak Muhammadiyah tu, kini namonyo untuk grup ibu-ibu Muhammadiyah, itu suaminyo bukan urang taat, tapi kafir. Namanya Fir'aun. Nah, jadi, kaum muslimin, melayani suami di rumah tangga, Ibu Aisyiyah itu mungkin alun tatandiangi dek ibu-ibu. Padahal suaminya kafir. Tapi ketiko diajak, ya kan? Ketiko diajak oleh suaminya, karena Fir'aun tu mengatakan dirinya Tuhan. "Wa ana rabbukumul a'la." Ya kan? Saya Tuhan yang tinggi. Jadi Fir'aun itu keterlaluan, dirinyo Tuhan katonyo. Dirinyo nyo kato Tuhan. "Batuhan ka ambo," kecek Fir'aun. "Dafir," keceknyo. Dafir tu bukan Tuhan, tapi rajo manusia. Dan nanti ka mati juo samo jo manusia lain. Kalau ambo ka disuruah batuhan ka suami ambo, sajak ari kini caraian ambo. Itu ketegasannyo berakidah Islam, Ibu Aisyiyah tu. Iya kan? Mandanga ka carai tu, Pak, Bu, itu maretek lutuik Fir'aun, ndak lutuiknyo se maretek doh, jo jangguik-jangguiknyo ko. Siko maretek tu namonyo. Manggigia tu. A namonyo siko? Maretek jo. Ha. A katonyo ka bininyo, manga sampai mintak carai nah, Diak? Ndak sarupo itu nah di Uda dah. Ya kan? Jadi Fir'aun tu walaupun kejam, raja besar, tapi takuik di bini. Apak kalau lah takuik di bini, tu alamaik ka sansaro, Pak. Bisa ndak mancaliak-caliak dunsanak, dan bisa ndak mancaliak urang tuo. Ha. Jadi apak-apak jan ditiru Fir'aun ndak, takuik di bini. Lai tadanga dek Apak tu? Ha, itu. Ya kan? Ha. Aba mangko takuik nanyo bininyo mintak carai. Sabanyak ko ibu-ibu nan ambo caliak, ah, dalam sajik kini, wak. Ndak ado nan sarancak bini Fir'aun tu. Ha. Ndak ado. Ya kan? Ha. Jadi ndak tangguang rancaknyo. Nah, tapi kalau malayani suaminyo, iko nan ka ibu tiru yo. Ibu Aisyah ko. Tu mangkonyo jadian acuan di urang Muhammadiyah. Kalau nyo ka mamasak pagi, ndak nyo buek-buek se samba tu. Da Fir, a nan ka lamak, Da Fir. A sayua nan ambo makan tadi namonyo? Kecek ambo pucuak parancih. Kiro ndak itu doh. A namonyo tadi tu? Ah, yo. Ndak tangguang lamaknyo. Urang nan mambuek itu tu, ah, mudah-mudahan masuak sarugo. Ah, jadi nyo tanyo dulu di Ibu Aisyah tu, a samba nan ka lamak dek suaminyo. Ah, kemudian ado lo ibu-ibu ko, nyo pegawai negeri suaminyo. Atau namonyo ibu-ibunyo, ibu-ibu Dharma Wanita PKK. Ha. Kalau lakinyo polisi, masih jadi polisi jo kini, tu ibu-ibu Bhayangkari. Ha. Kalau basobok lo di ibu-ibu, urang padusi, indak bakain, pakai sarawa lepis sampik, ya kan, ketat, di lutuiknyo nyo cabiak-i sarawa tu, kemudian nyo pakai baju kaus sampik, salendang nyo lilikan di lihia, rambuik ndak nyo kabek, nyo kambangan ka bawah, nyo tuka warna rambuik tu bantuak bulu simpai. Ah, itu ibu-ibu karajo di PT Budanir namonyo. Nyo naiak ka rumah urang, turun, ya kan? Ah, mamintak namo tu. PT Budanir tu apa, Ustaz? Badan Usaha Dana Rentenir. Jadi, karajonyo mampabungoan pitih tiok ari. Lai ndak ado urang Tanjuang Balik tu karajo? Ado atau indak? Ah, kalau ado, ubah lai. Masuak narako nanti. Iya kan? Tu karajo di bank ampek anam namonyo. Disalaan pitih ampek, disuruah urang mambayia anam. Ha, tu riba tu. Ha, tu ibu-ibu kapalo julo-julo namonyo. Nan kini ko namonyo bundo kanduang. Limpapeh rumah nan gadang, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Kok lapa kami tampek mintak nasi, kok auih tampek minum aia. Tadi ambo jolong tibo lah dijamu dek ibu-ibu ko makan. Piriang lah sudah tanjak sadonyo, ya kan? Tibo lo sarombongan makan. Alah ka tangah lo samba sakali lai. Jadi ibu-ibu ko, Pak, iyo bana banyak jasonyo ka awak. Jan apak tingga-tingga ndak? Ya kan? Jan. Ibu-ibu ko elok jo awak. Kok jahek lah ibu-ibu ko, nan mambuek teh manih sia? Inyo. Nan mambuek kopi? Inyo. Ha, kalau awak acok mangecewannyo, Pak, nyo agiah kopi ko tubo mancik, ko mati, Pak. Ha, jadi ibu-ibu, apak-apak, nan basuami isteri, ya kan, jan tingga-tinggaan inyo. Tapi kalau sarupo ambo ko tu lain lo keadaannyo, ya kan? Lah singkek pandang ka dunia, panjang pandang ka akhirat, cupak panuah gantang balanjuang, angok babaliak ka nan punyo, dipancuang talang ka turak, diambiak ka sambang dadiah, labiahnyo ka kayu tundo, malang ndak bisa ka ditulak, mujua ndak dapek ka diraiah, lah bapisah badan jo nyawa. Jadi baliau tu lah Maningga sabulan lai 5 tahun. Itu namonyo carai tambilang. Carai mati. Nan ambo mukasuikan sabanta ko, carai iduik. Jagonalah supayo awak jan carai tu. Bab itu, Ustaz, kini problem di dunia ko lah banyak, Pak. Itu mungkin ka Parang Dunia Katigo urang, Pak. Iya kan? Lah mulai parang. Mudah-mudahan ndak sampai sajo ka nagari awak. Parang tu, Pak, urang sipil ko, rakyat ko nan taniayo, Pak. Samo iduiknyo jo iduik kue singgang. Kue singgang apo, Pak? Di ateh api, di bawah api. Alun urang awak nan jadi spion. Tu ado sajak dulu. Tu, untuak dapek pitih, nyo tunjuak urang tu supayo dibunuah. Alah nyo bunuah dek lawan. Tu spionase namonyo. Iya kan? Nah, ini Bapak, tu babayo. Jadi kalau awak sudah makan mode tadi, Pak, ado sabagian nagari di Minangkabau ko sudah nyo makan tu, tu nyo basanda, kok ka parang-parang lah urang lai. Itu salah karajo tu. Nan kecek inyo elok ko lah parang ko. Ambo mancaliak se parang umua 7 tahun ambo baru. Pabilo? Tahun 58. Ambo lahia tahun 52. Umua 6 tahun ambo urang sadang parang. Parang saudara di Sumatera. Indak aman doh, Pak. Ayah ambo urang Masyumi, tiok sabanta lari ka rimbo. Sekolah ambo takajuik-kajuik. Akhianyo ambo tamaik sekolah ko 8 tahun SD. SD bara sabananyo? 6. 6 tahun sekolah SD tu, nyo kelas 1 sampai kelas 6. Ha, ambo sampai kelas 8 jadinyo. Itu akibat parang. Jadi, apak nan sudah makan, basanda, "Alhamdulillahirabbil alamin." Jan ado jo nan mode tadi tu. Sudah makan basanda, kok ka parang-parang lah urang. Ndak rancak nagari parang tu doh. Kito elok doa se nagari ko aman. Urang ka surau, Pak, samaso PKI, Pak, ko dicurigai mah. Ko surau PKI nyo dabiah. Ndak aman nagari parang tu. Kito doakan sajo, bialah urang-urang sinan tu parang, ya kan? Parangnyo mamparabuik kekuasaan, Pak. Kalau parang di zaman Nabi, membela agamo. Ya kan? Membela Islam, managakkan akidah, memasyarakatkan tauhid. Ya kan? Itu parang di zaman Nabi. Tapi zaman sekarang, itu urang mancari kekuasaan. Iya kan? Kemudian kito hormati niniak mamak, urek tunggang, pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak, daun nan rimbun jo pusako, putiak labek, buah nan masak, makanan anak kamanakan, nan baurek cakam ka tanah, jauah taunjam ka pitalo, panuahlah bumi di rumpunnyo. Badahan cupak jo gantang, barantiang barih balabeh, badaun rimbun jo adaik, babuah kato nan bana. Ambo doakan niniak mamak, pangulu, datuak, manti, bilal, katib, imam di nagari awak ko sehat wal afiat. Dan selalu kita hormati adalah para alim ulama. Nan basuluah tarang di dunie, bendangnyo sampai ka akhirat. Nan duduaknyo bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua, tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan bata. Aia janiah tapian suci, minuman kito di nagari. Tinggi derajat ulama tu, Pak, ndak manga-manga jo pejabat. Nabi nan mangecekan, Pak, "Al ulama warasatul anbiya." Ulama pewaris, ulama nan ma? Ulama nan maikuik-i tabi'ut tabi'in. Tabi'ut tabi'in nan maikuik-i tabi'in. Tabi'in nan maikuti sahabat. Sahabat nan maikuti Rasulullah. Acu itu sampai ka bawah. Jadi, di zaman awak kini ko, urang tinggi ilmu agamonyo itu disabuik ulama. Kalau cieknyo urang alim, bakumpua urang alim tu, jamaknyo ulama. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, masuaklah urang Tanjuang Balik ko ka sarugo, ya Allah. Indak tangguang banyaknyo datang, ya Allah, untuak mandangaan kaji Ustaz Ristawardi. Walaupun ado beko nan sambia lalok mandangaan kaji, ya Allah, masuakan juo nyo ka sarugo, ya Allah. Walladzina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillah. Walladzina awaw wa nasaru, ulaika humul mu'minuna haqqa, lahum maghfiratun wa rizqun karim. Wa qala aidan, wa id yamkuru bikal ladzina kafaru liyutsbituka au yaqtuluka au yukhrijuka, wa yamkuruna wa yamkurullah, wallahu khairul makirin. Kito bacoan artinyo lai. Kita berlindung kepada Allah dari godaan syaitan yang terkutuk. Dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Dan orang-orang yang beriman. Lantas orang beriman itu berhijrah. Dan orang-orang itu berjihad pada jalan Allah dengan harta dan dirinya. Bagi mereka itu ditinggikan derajatnya oleh Allah dan diberi keampunan dan ditambah untuknya rezeki yang mulia. Surat Al-Anfal ayat 72. Sewaktu orang-orang kafir melakukan tipu daya untuk menangkapmu, ya Rasulullah, membunuhmu atau mengusirmu, mereka melakukan tipu daya yang lihai, tetapi Allah menipu daya mereka. Maka tipu daya Allah ndak bisa dikalahkan oleh tipu daya manusia. Al-Anfal ayat 30. Kemudian kita bacakan hadis Nabi. "Man kana yaumuhu khairan min amsihi fahuwa rabihun." Sia urang-urang manusia Islam ko, kalau akidahnyo, tauhidnyo, ibadahnyo, akhlaknyo dari tahun ka tahun batambah baiak, fahuwa rabihun, itulah orang yang menang. "Wa man kana yaumuhu mithla min amsihi." Tetapi kalau samo sajo jo tahun nan lalu, nan lalu, nan lalu bana, itu urang tu fahuwa khasirun, urang merugi. "Wa man kana yaumuhu syarran min amsihi." Kalau ada orang amalnya hari sekarang lebih jelek dari hari-hari yang berlalu, fahuwa halikun, itu urang cilako. Asa andaknyo sudah kito manyambuik, memuliakan tahun Islam ko, batambah baiak awak atau tambah samo sajo? Andaknyo batambah baiak. Kalau samo sajo, rugi. Kalau buruak lo lai, cilako. Kalau lah cilako ujuangnyo, Pak, tu ndak ka baiak sampai mati, nanti masuak narako. Bacolah dek Apak ayat-ayat nan bakaitan jo itu. Wailul. Ha, wailul tu apo tu? Celaka. Celakalah orang. Wailul likulli humazatil lumazah. Celakalah orang yang mencerca dan mengupat. Bu, kito kan rato-rato petani bawang daerah sabalah kamari ko. Nah, kalau di Kuantan Singingi, di Riau, tu petani sawit. Kalau di kampuang ambo, petani ubi jala, kacang tanah, lobak, tomaik, lado. Nah, tapi kini lah ado nan maniru urang siko. Nyo batani bawang, lah dapek lo caronyo dinyo. Jadi apak siko lah banyak lo pesaing dari Bukittinggi kini. Ah, babarapo hari nan lalu, duo malam nan lalu, kami mangaji jo Pak Abbas ka Lawang. Ah, sinan tabu. Ah, inilah yang disebut oleh Allah, ya kan? "Inna sa'yakum lasyatta." Usaha kamu tu beda-beda. Urang Solok sabalah kamari, Kecamatan Danau Kembar, Kecamatan Lembah Gumanti, Kecamatan Alahan Panjang, Kecamatan Iliran Gumanti. Itu rato-rato petani, bialah jadi guru nanyo di sekolah, hanyo sato lo bertani. Iya kan? Ikolah nagari nan paliang rancak manuruik mato ambo. Nyo nagari kecamatan, pi rumah rancak-rancak. Sudah tu rumahnyo rapek, penduduknyo banyak, urang mandanga kaji banyak datang. Ya Allah, masuaklah urang ko ka sarugo, ya Allah. Amin. Mahakanlah bawangnyo, ya Allah. Kami ka pulang beko nyo agiah agak sasamba, ya Allah. Ha, ya kan? Amin. Ndak lo banyak-banyak tu, kalau banyak lo, anak ka ibu jua. Ya kan? Lai sehat se ibu-ibu? Baik. Jadi, semua kita harus sepakat, harus satu kata, harus salangkah sapijak, harus saujo salapeh, harus saniaik samukasuik di tahun baru bisuak ko, batambah baiak amal awak. Kalau dari pemaparan Pak Pengurus tadi, ya kan, bulan puaso kapatang alun ciko lai. Kalau bitu awak kato kalimpanan juo di abu baru. Kini alhamdulillah, lah rancak. Kemudian bapak-bapak, ado hadis Nabi ciek lai, "Al-muhajiru man hajara ma nahallahu an." Orang yang hijrah itu orang yang mau meninggalkan yang dilarang Allah. Bakoa dilarang Allah ndak? Ayo, ah, tingga lai. Sabab nampak di ambo tadi di simpang baserak-serak karateh koa. Pasti ado urang nan bakoa. Ndak mungkin urang Hindu bakoa. Ndak mungkin urang Buddha. Pasti urang, ado ndak di Iliran Gumanti ko urang baagamo Hindu? Baagamo Buddha? Urang Islam ndak sumbayang ado? Ah, kini lai, ambo khususkan pertanyaan lai. Urang nan datang mandanga kaji kini ko, ado ndak nan tak salat? Nan ma nan indak manunjuak sajolah. Bisuak salat lai. Nyo ado ka manonton ustaz se. Eh, kini mangaji di Musajik Baitul Ikhlas, ustaz nan bapantun-pantun di YouTube tu, paiaklah je. Ah, manonton ustaz se, ado ndak? Nan tak sambayang tu malu lo manunjuak nampaknyo. Kan? Tapi ado ambo tanyo model itu, Pak. Manunjuaknyo, ambo yo ndak salat doh, Pak. Tapi ambo suko mandanga kaji Apak tu. Bisuak salat lai, insya Allah, Pak. Siko ndak ado nan mangaku surang. Ambo babaiak sangko salo lai salat. Ko indak salat rayo patang lai. Ikan salat wajib indak. Lah, jadi maksud hijrah itu adalah pindah. Ambo tarang dulu, ambo kampuang ambo di Baso. Ya kan? Dek urang gaek ambo urang tani, Pak. Sajak ketek tu ambo lah diaja. Kalas 3 SD tu lah dibawo basiang padi, Pak. Kalas 5 SD lah diaja lo baladang lado, mambantu-bantu baliau, eh. Ya kan? Ah, beko lah diajaan baa caro mananam pisang, baa mananam ubi parancih. Kalau pisang, diang, harus nan tungguanyo tu ka bawah. Ndak bisa ujuangnyo ditanam ka bawah, ndak iduiknyo je. Tapi kalau ubi parancih, sembarangnyo je. Lah dicancang batangnyo tu, tambang sajolah ka tanah. Bia tabaliak nah ujuangnyo ka bawah, nyo iduik jo tu mah. Paranci ko. Kalau awak kapalo ka bawah tu, taruih pak kaki ka ateh, ndak talok dak tu? Ah, kadang-kadang ubi Paranci nan tabaliak ditanam tu, Pak, ubi kayu tu, itu nan gadang isinyo. Karano nyo iduik di tampek nan barangin. Dek acok dioyak angin, tanah maranggang. Tanah maranggang, mudah urek mancari makan. Dek banyak makan nan dapek, di siko isi mangko gadang. Jadi, ubi Parancih, ubi batang nan ditanam acok dioyak angin, ah, tu gadang isinyo. Buliah ibu cubokan, namo urang kini namonyo eksperimen. Ibu cari pot bungo, ibu tanam ubi Parancih tu di pot bungo, latakan dalam biliak. Ibu siram jo aia taruih, kan lambok tanahnyo tu nyo. Daunnyo pasti manguniang, ndak ijau. Bab itu, ndak kanai cahayo mato. Jadi matohari ko paralu, Bu. Ya kan, samaso COVID, itu disuruah dek dokter bajamua awak 2 jam. A nan tak bajamua urang baladang bawang ko sajonyo. Bab itu, nyo lah bajamua sajak pagi sampai sore. Ha, tu mangko urang di pakampuangan ko, Pak, ndak ado pakai masker. Di kampuang ambo di baso urang-urang tani tu, ndak ado pakai masker tu. Ndak ado doh, Pak. Sabab inyo ndak jadi agak-agak dinyo COVID tu doh. Nyo urang di kota nyo, Pak. Basin urang sabalahnyo duduak, anyo lari pindah jalan. Ambo indak jo, dek ambo pernah digadang di kampuang, Pak. Ambo ndak cameh na COVID tu doh. Karano Allah mangecekan urang mati tu ajal. Tapi bangko banyak cameh urang kutiko tu. Satiok urang mati baumuman di TV. Sajak ndak ado COVID, ndak lai, Pak. Sabananyo kalau diumumkan urang mati ko, taruih tiok ari banyak. Bangkonyo banyakan urang mati di Allah tiok ari, Pak. Supayo nak dunia ko jan sampik bana. Ha. Jadi, kalau nan lah gaek-gaek ko mati, tu suami ibu misalnyo, jan ditangih juo. Kalau iduik inyo taruih sampik nagari ko. Ah, ndak tamuek urang baru lahia lai. Ah, jadi awaknyo paganti-gantian dek Allah, ya kan? Ah, itu. Kalau ado urang lah gaek, sagaek ambo ko mati, ya, doaan sajo lai. Allahummaghfir lahu, warhamhu, wa'afihi, wa'fu anhu. Lah patuik mati urang sagaek ustaz ko? Iyo, lah 73. Lah tuo dari Nabi Muhammad 10 tahun. Nah, kok samo-samo lahia awak jo baliau tu, awak, baliau maningga umua 63, awak 73. Akan lah tuo awak dari baliau tu. Tapi baa ko alun mati juo, apa nyababnyo apak-apak jo ibu-ibu ko? Apak-apak ibu-ibu nan datang kini ko, ado ndak manyumpahi ambo agak sorang? Indak kan? Abah mangko ambo takok se indak. Dek ibu-ibu ingin mandanga ambo mangaji, ya kan? Ibu datang, pasti ibu mandoa, "Sehatkan selah ustaz tu, ya Allah. Dapek kami mandanga kajinyo sacaro lansuang, nan biaso di video sajo, ya Allah. Lah baliaknyo di kampuang kami ko, kok ka mati-mati lah nyo beko lai." Ha. Ambo yakin ndak ado jo tu. Tu nan kaduo, masarakat Minang kini tu di Japang pasti mandoa jo ambo sehat. Urang Minang nan tingga di Japang, Bu. Bangko ko nyo doaan, Ustaz. Tanggal 29 masuak, Zoom. Malalui laptop, ambo wirid, ya kan? Ah, nyo danga di urang Minang di Japang. Ah, nanti kok pabilo-bilonyo, ustaz lo kami undang kini, kini mangaji maliek di HP se kami. Pi lansuang, urang kini manyabuik, namonyo live streaming. Itu bahaso Piaman tu. Live streaming namonyo. Ah, itu bisa sacaro lansuang. Ah, tantu urang tu nyo doa ambo sehat, ari kini tanggal 25, 26. Ah, acaranyo 29 nanti. Ya Allah, sehatkan selah ustaz tu, ah. Bisa kami mandanga mangajinyo malalui Zoom. Ah. Atuang ko ambo ndak nyo mati lo dek Allah sampai kini lo. Banyak urang mandoa ambo. Jadi takdir tu bisa diubah Allah dek doa urang basamo. Iya kan? Nah, itu. Kaum muslimin, para jemaah yang terhormat, jadi hijrah tu Pindah. Urang awak ko dulu di maso Balando, pindah ka dalam rimbo dek takuik di Balando. Alah nyo pakai lo bahaso Balando tu di urang awak jadi bahaso Minang. Inyiak alah marantau, Nyiak, acok kami marantau tu, namonyo Pakuasi je. Kama? Ka dalam rimbo je. Baitu, takuik ka didabiah Balando je. Jadi, Pakuasi tu bahaso Balando. Kalau dibaco sadonyo, evakuasi. Samo bahaso Balando ciek tu jo bahaso Inggris. Ya kan? Kalau bahaso Inggris nan aslinyo tu, indak evakuasi lo baconyo. Evacuation. Itu tulisannyo ndak shen tu doh. T I O N, T. Jadi bahaso Inggris ko paduto, Pak. Antaro tulisan jo bacaan balain. Lah jaleh nyo buek one, bahasonyo wan. Tapi takdir Allah, bahaso Inggris tu jadi bahaso internasional di dunia. Di akhirat nanti indak, Pak. Bahaso di sarugo tu nanti bahaso Arab. Iya kan? Tapi kami urang Solok, Pak Ustaz, urang Solok ko se balain-lain bahaso. Awak pandai se bahaso Arab tu nanti, Pak. Karano itu bahaso untuk akhirat. Ndak baraja apak kini, otomatis pandai nanti. Iya kan? Nan kaduo, suaro awak tu tadanga di urang narako. Jadi di akhirat tu nanti, Pak, pandangaran talingo dipanyariang dek Allah. Jadi ambo pakak talingo sabalah ko, Pak, nanti di akhirat ndak ado, ilang. Pandangan mato dipatajam, atau mangko nampak di awak nanti zat Allah tu. Tapi ndak bisa dicuritoan. Batamu ambo jo baliau ko nanti, ah. Ustaz, alah mancaliak Allah. Alah, apa bantuaknyo? Ndak bisa ambo curitoan. Apak, Pak, alah lo je. Memang alah, nyo pacaliakan dek Allah. Tapi ndak bisa dicuritoan. Ha, jadi pandangan mato tajam, pendengaran talingonya nyariang, salero ndak ado patah, damam salemo, iduang tasumbek, kapalo sakik, gigi balubang, abuak bauban, ndak ado. Muko co taruang bauok nan lah gaek-gaek ko, ndak ado nanti sarugo tu. Jadi urang gaek ko ndak ado masuak sarugo nanti. Itu kami lah gaek kini ndak masuak sarugo, baa tu, Ustaz? Asa ibu masuak sarugo nanti, samo bantuak ibu jo foto ibu jadi anak daro lu. Bisuak caliaklah foto ibu jadi anak daro dulu, kan lai ado? Lai. Nan lah baumua 60, 70 ko, lai ado foto lu. Ambo lai, Pak, tigo patiak sajo. Sapatiak di laman, sapatiak di rumah, sapatiak dakek tampek tidua. Indak lo nyo atur tu doh dek tukang foto tu. Baitu tukang foto dulu, Pak. Ado awak bafoto tu nan sadang tapiciang. Ya kan? Kalau urang kini kan nyo atur awak bafoto tu. Ya kan? Ha, rancak bantuaknyo. Ha, jadi kita muda kembali nanti kalau dalam sorga. Kami nan laki-laki ko, Pak, di sarugo nanti awak ko, itu tinggi awak 60 meter, Pak. Jadi apak nan singkek-singkek kini ko saba tu lah. Ya kan? Di sarugo jangkung nanti. Kulik putiah rancak sarupo Nabi Adam. Jadi nan kaliang-kaliang buntang ko saba sajo lah. Ya kan? Nanti di akhirat putiah. Ibu-ibu tinggi 50 meter. Kulik putiah sarupo Siti Hawa. Wajah 19 tahun. Ha. Kami 25, kan saimbang tu. Laki-laki bantuak urang umua 25, padusi untuak umua 19. Ndak ado gaek-gaek tu doh. Mudo sataruih. Ya kan? Itulah sarugo. Awak dari dunia ko pindah ka sarugo nanti, tu hijrah jo namonyo. Hijrah yang sangat menang. Pakai sangat. Ado jo urang hijrah ka akhirat, tapi masuak narako. Itulah hijrah nan rugi tu. Jadi, semenjak di dunia ini, kita usahakan setiap hari sampai kita meninggal mendapatkan hijrah yang menang. Ari sari bisuak lah nyo, Pak. Sanjo bisuak, Pak. Ari kan Kamis bisuak ko. Urang azan magrib, itulah 1 Muharram hari tu. Lah 1447. Buliah ambo tanyo ciek? Ado ndak apak jo ibuk nan datang kini ko, nan raso-raso ka mati malakik pagi? Kalau ado raso-rasonyo, tapi iyo mati bisuak. Mati apak ko 10 pagi. Ndak jadi apak batamu jo 1 Muharram tahun baru dah. Tapi kalau apak mati sudah salat Isya, itulah 1 Muharram. Jadi, kok ado nan ka mati, mintaklah sudah Isya bisuak. Bisa awak tahu tu, Ustaz? Tahu pas indak? Tapi ado tando-tandonyo. Ka ambo kecekan tandonyo ko. Ari lah dingin se taruih. Basalimuik kain saruang se ka ma pai. Ah, tu ndak lamo tu doh lah. Ini bapak-bapak. Ndak urang siko kecek ambo doh. Siko memang udaro di, tu ko ambo bao jas, Pak. Kalau di Padang pakai iko ko, basah badan dipaluah. Baju biaso se basah dipaluah, apolai pakai jas. A kini angek se alun badan ambo tu dah lai. Sanang elok se. Daerah di, tapi ado tando ciek lai dari tu ka ambo keceknyo. Ha. Kalau lah agak itam kuku apak di ujuang ko, atau ndak lamo tu dah lai. Bab itu, Pak Ustaz, oksigen ndak sampai ka sinan lai. Jadi jantuang tu lah lamah, ndak sampai oksigen lai, itam ujuang kuku dinyo. Caliaklah, jan ndak dicaliak. Ambo alun lai doh. Lai sirah je. Ha, tu. Ambo doakan jamaah nan datang ko, ya Allah. Basuo jolah kami jo tahun Hijriah baru ko, ya Allah. Dapek jo kami maningkekkan amal kami di tahun baru ko, ya Allah. Andaikan suatu saat, karena kami lihat semenjak dulu, ndak ada orang yang kekal hidup di dunia ini. Andaikan Engkau berkehendak, ya Allah, ajal kami sampai, matikanlah kami dalam keadaan bertauhid, membaca kalimat la ilaha illallah. Sabanyak-banyak doa nan apak mintak ka dunia, itu jan lupo. Jo bahaso Arabnyo, "Allahumma inni as'aluka bi husnil khatimah." Jan lupo mambaco itu tiok ari. Sabab awak ka hijrah ka kubua. Dari kubua ka hijrah ka mahsyar. Dari mahsyar hijrah manimbang doso jo pahalo. Sasudah batimbang naiak siratal mustaqim. Ya kan? Kalau tagalicik, tu urang masuak narako tu. Kalau lalu sajo sinan, tu urang masuak sarugo. Mudah-mudahan kito nan lalu tu sajo. Amin ya rabbal alamin. Ado jo urang pindah, nyo tinggaan bini lamonyo, hanyo di rumah baru sajo lai. Di rumah bini baru. Atu hijrah jo namonyo. Ya kan? Sabab bini lamo ko lah gaek, jangeknyo lah kandua, sambayang lah duduak di kurisi, kakinyo lah bengkok, baunnyo baun musang takajuik. Bab itu nyo ndak mandi-mandi lai, ari dingin, lah apiak baunnyo. Istri nan baru ko nyo pakai minyak parfum kasturi, kuliknyo tagang, inyo manih, katiaknyo pakai Rexona, ya kan? Ha. Giginyo nan alun ado nan tangga lai. Nan paliang buruak awak di dunia ko kalau gigi lah abih, Bu. Muko ko otomatis tatundo ka dalam tu, kalau gigi abih. Ndak ado nan manahan lai. Basaluang ndak pandai tu doh lai. Bara nan ka santiang apak basaluang, kalau ndak ado gigi jo garaman ndak bisa. Ya kan? Ambo, itulah nikmat Allah sampai kini, Bu, lah 73, Pak. Alun pernah sakik gigi. Jadi, samba ambo cubo tadi sadonyo. Kalio dagiang, gulai ayam kampuang. Ado ikan aluih-aluih dari danau tu. Baseraan bawang bagoreng ka sinan, yo mano urang banyak bawang, eh. Ha, ini ibu-ibu ni. Deh, lamak bana ikan tu tadi. Tapi tigo ikua se sapiriang tadi. Ini, Bapak. Nah, lamak tu dibanyakan lah saketek, Pak. Di tampek awak surau awak masiang-masiang, iko kan ndak jamaah Baitul Ikhlas iko tu kan? Ado surau lain. Ah, di tampek kito masiang-masiang, ramianlah surau awak tu salat subuah. Sabab itu nan salat wajib. Buya Hamka mangecek lah 40 tahun tu, Bu. Kalau engkau ingin melihat orang Islam, lihatlah ketika salat sunat hari raya. Tapi kalau engkau ingin melihat orang Islam yang sempurna imannya, lihatlah ketika salat subuh. Iya kan? Jadi kalau urang Islam nan banyak, sa dicaliak, caliak di ari rayo. Ah, tapi mancaliak urang Islam nan sabananyo, ah, caliak salat subuah. Labiah-labiah awak laki-laki ko, Pak. Bisuak, di ma pun apak tingga, ah, surau nan dakek sinan, ah, ka sinan lah subuah. Kalau apak suko salat di rumah jo laki-laki ko, Pak. Kecek Ustaz Samad namonyo, iya kan? Bapak-bapak salehah. Nan salehah tu untuak urang padusi. Ah, jadi supayo awak jan laki-laki salehah, ah, datanglah ka ah, baru awak dapek gala laki-laki saleh. Jadi hijrah tu mudah sabananyo. Ah, tu, pindah. Pindah baa? Pindah dari nan kurang elok ka nan elok. Dari nan lah elok, nan ka paliang elok. Supayo rabihun, menang. Kalau samo se, khasirun, rugi. Kalau tambah buruak, halikun, cilako. Ya kan? Ibu dan Bapak yang terhormat, yang saya muliakan, hijrah secara agama Islam ini kesimpulannya meninggalkan segala yang dilarang Allah. Tanyo ambo ciek ibu-ibu, apak-apak. Apak kalau ado tasintak pukua 3, panyababnyo a nan acok yo? Duo, Pak. Kok indak tasasak pipis, kok indak tadanga dek awak ayam. Ayam kalau ka bakukuak, kan nyo bitu lo kapaknyo lo. Kapak, kap, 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 kap. Ha, bakukuaknyo. Jadi ayam jantan tu, Pak, baa mangko bisanyo bakukuak jam 3. Cubolah caliak dah, Pak, dari Iliran Gumanti, Danau Kembar, Lembah Gumanti, ado ndak apak ayam nan badomino sudah sumbayang Isya? Ndak ado doh, Pak. Nyo ari lah sanjo masuak kandang lai. Ya kan? Ha. Awak sudah sumbayang Isya badomino lapau lah. Ado nan tak sumbayang Isya kan? Sabab sudah magrib nyo pai sinan. Ha, nyo siramnyo kopi ko, mulainyo kopi tu itam lah putiah sajo. Ah, naiaknyo jam 2 malam. Salat subuah sajo talek, jaleh ka salat sunat. Jadi tu rasionyo ayam mangko tasintaknyo jam 3 tu, Pak. Nyo ndak ado badomino. Ya, ya. Ha. Jadi kita ubah. Kalau ndak barubah, awak ka nan elok doh, Pak. Itu payah sajo kito mandanga pangajian ko. Samo jo urang mangayam lapiak minsiang. Di siko a namonyo minsiang tu? Samo. Di kampuang ambo duo namonyo. Kalau nan untuak nan bakilek rancak tu, tu minsiro namonyo. Nan tak bakilek tu namonyo minsiang. Ado juo ciek lai pandan, lapiak pandan. Ibu-ibu dan bapak-bapak para jamaah yang terhormat. Urang manganyam lapiak tu pernah ndak ibu mancaliak? Nan sudahnyo kaduduak ibu. Ah, cako itu, jan sarupo urang manganyam lapiak tu awak mangaji ko. Nan didanga tu diamalkan. Bu, kalau ado BKMT Kabupaten Solok ko lai iduik yo? Lai. Ajak sakali wirid wisata. Ustaz Rizaldi imbau ustaznyo. Tapi kecek ka ketua jauah-jauah mahubuangi, hubuangi Pak Basir. Ah, jadi wirid wisata awak, kama pai nan rancak Ustaz? Ka Pantai Gondoriah, Pariaman. Manga tu? Untuak contoh di awak sinan, kaji dapek, awak bajalan-jalan, kemudian bisa kito caliak contoh. Ah, contoh nan ka dicaliak sinan, mancaliak baruak bacamin. Pandai baruak tu, Pak. Camin untuak pancaliak wajah tu, ah. Camin pakaian namonyo tu. Baraso, ya. Dia nampak wajah awak dalam. Ado baruak sinan, Pak. Oh, cek. Caliak bantuaknyo, saudara. Oh. Sudah ambo caliak tu, ambo dakek urang punyo baruak tu. Lah bara lamonyo baruak ko pandai bacamin? Kalau agak 5 tahun nak lah, Ustaz. Ustaz kan Ustaz Ristawardi, tak? Iyo, cek. Pernah ngaji di Nurul Bahri ko? Iyo, pernah, cek. Baa tu, Ustaz? Lai ado parubahannyo sudah bacamin ko, cek? Ndak ado lah, Ustaz, do baruak lah namo, cek. Ni kan muslim. Kalau baruak tu yo lai mangarati, mancaliak camin tu kan nampak bantuaknyo tu. Pastinyo barubah. Manganyo, painyo ka tukang jaik. Kini kan tailor namo urang. Ya. Sajaleh-jaleh, we, tukang jaik di Piaman. Tibo di Jakarta lah tailor je nye. Tu bahaso Piaman. Painyo ka tukang jaik, a kecek baruak ko. Dak, yo ruak je. A kaba ruak je. Ambo salamo ko lah 4 taun mancaliak bantuak ambo di camin, yo buruak na awak batilanjang. Nampak aurat awak. Karajo ambo mamanjek karambia tinggi, labiah-labiah kalau bini ambo nan mamanjek, tu ikuanyo gadang je. Hanyo caliak urang di bawah tu, malu kami je. Jadi baa, bueklah baju agak sapasang dah je. Ah, sampai kini, lai ado pangana baruak cak itu? Lai atau ndak? Indak. Ah, kalau ndak ado parubahan awak sudah mandanga kaji ko doh, agiah namo se lah badan awak. Ambo ndak ka manyampaian lah sampai sudah. Barubah ka ma, barubah ka nan ba mangko galak, Pak. Ambo ka mancurito baruak. Jadi, kita harus berubah kepada yang baik. Itulah makna hijrah yang sebenarnya. Sebab Rasulullah yang hijrah dari Mekah ke Madinah tu, apo kemenangan nan nyo capai, Ustaz? Pertama, dia bisa manuka tanah tampek tampang ka ditanam. Apak cubolah marantau apak ka Kuantan Singingi, bara na ka rancak bibit bawang apak siko, ndak ka amuah tumbuah sinan. Sabab tanahnyo untuak sawit. Jadi Nabi tu selanjutnya tadi, kan lah baitu pamurahnyo urang Madinah tu. Diagiahlah dek Nabi urang Madinah nan pamurah tu galanyo Ansar. Artinyo urang nan suko manolong. Urang nan pai dari Makkah, Muhajirin. Urang nan amuah hijrah. Tasabuik ayat nan babaco tadi tu, Pak. A nan mandorongnyo hijrah? Imannyo. Iya kan? Kini apak nan bausaho siko, ado ruko apak salapan pintu, apak pasewan. Disuruah urang apak pindah ka Japang, lai amuah apak? Indak. Ha, urang Makkah tu dulu nyo tingga se arato tu, nyo pindah. Karano nan manyuruah hijrah tu Allah jo Rasul. Kalau Allah jo Rasul dituruikan, pasti nan ka tibo tu di awak untuang, ndak rugi. Ha, tu mah, tu caronyo di Allah. Tibo sinan nyo agiahan aratonyo di urang Madinah tu. Ha, sudah tu alai, terpadulah kasih sayang orang Ansar dengan orang Mujirin, ha, nyo ansua-ansualah dek Nabi. Batukalah namo nagari tu dari Yasrib berubah menjadi Madinah Al-Munawwarah. Kemudian nyo bangun pasa dek Nabi. Iya kan? Nabi tu ndak membangun negara Islam tu, Pak. Ado urang Yahudi, ado urang Nasrani iduik di Madinah tu. Salamonyo ndak manggaduah kito, inyo ndak buliah digaduah. Sabab Yahudi Nasrani tu urang juo. Iya kan? Tapi kalau nyo manggaduah harago diri awak nyo gaduah, agamo awak nyo gaduah, ha, tu bae papantun leh. Lamak lontong rang Pitalah dibuek urang malam ari, lah lamo kami dek mangalah, kini mambaleh hanyo lai. Nak duo pantun sairiang diambiak rotan bakabek, diambiak karajuik rumpuik, iko nan jantan sajak ketek, bapantang babaliak suruik. Tapi kalau lah agamo awak digaduah, kan? Jadi damai se Nabi jo Umat beliau jo urang Yahudi, urang Nasrani. Ah, terciptalah pemerintahan yang agamis di bawah kepemimpinan Rasulullah. Ia pimpinan agama, ia pimpinan negara. Di mana berhasilnya? Kun kal yaden wala takun kal ainen. Karano urang Muhajirin jo urang Ansar tadi ndak ado basalisiah paham. Iya kan? Samo jo duo tangan, Pak. Tangan ambo ko kiro-kiro lah bara umuanyo, Bu? 73. Sabab ndak ado badan awak ko nan kapiang-kapiang lai, ya, dah. Iya kan? Kalau makan tangan suok, kalau mamakai perhiasan tangan kida, nan malakekan tangan suok. Nyo lakekan jam, cincin di tangan suok ko. Lai ado nyo bingik? Ndak, pakailah cincin jo jam ko dah. Ang dek acok mawai nan kumuah je. Ina rancak-rancak ko pakailah je. Tapi anyang tadi? Ah, itu ambo nan suok maambiak je. Nyo pakai karambia tadi je. Pakai karambia barandang je. Ya Allah, ya Tuhan. Kama ambo, itu rancak lo awak kamari bajalan ko, Pak, banyak macam samba. Iya kan? Diagiah urang. Nan intinyo, para jamaah yang terhormat, sabananyo nan dijamu makan tadi tu ambo tu nyo. Tu nan samo makan jo ambo tu tabawa-bawa tu nyo. Iya kan? Kalau ndak ado ambo tadi, lai ka nyo jamu. Kali diagiah maaf ambo yo, Bu, Pak. Mudah-mudahan, ya Allah, pertamukanlah kami jo jamaah ko di sarugo nanti, ya Allah. Ndak talok di kami masuak narako doh, ya Allah. Doso kami nan lalu ampunkan, ya Allah. Terimalah amal kami dan amal kedua orang tua kami yang mendidik kami. Kalau beliau sempit di dalam kubur, lapangkan, ya Allah. Hiasilah dengan taman yang Engkau datangkan dari sorga. Lepaskanlah orang tua kami dari fitnah kubur dan azab neraka. Pertemukan kami dengan beliau di dalam sorga-Mu nanti, ya Allah, dengan nabi dan rasul semuanya. Amin. Amin, ya rabbal alamin. Taqabbalallahu minkum, minna wa minkum. Taqabbal ya karim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.